pian kai ciang a hiah Lulunte, hih na muh teng maw. Tua teng dena kong ci aw, ya teng na contact un la group ah hong guan in ci la, nong zong hong lut ngeingai un la. Member fee cih dan a om hi peuhmah lo mate. No i tu kha kei sum Pasian in thupha hong pia deuh ei, tu kha ken 100 pia ning ei, tu kha pia kei sum lut nei keng ei, pia zo keng ei, phamawh lo. Hih pen lo ah member fee om lo, na piak nop zahzah pia ding hi ziau lel. Na kihel nop kha tampipi kihel ding, na kihel zawh lo kha kihel lo ding hi ziau. Sayin in tawh kisai khempeuh pen, sumvai tawh kisai khempeuh pen, U Cin Pin len in amah pen lo ah ti ciah lua mate. Tax khawng zong a fal ziazia man pen sayin koi cia pai ding, mi khat in bangzah vei in pia ta ci khawng i trace kik theih nading cin aman a vek a systematically a hong bawl ziazia ding in ah, sumvai paivai ah pen muanhuai mahmah ding. Na sum na pai teng uh pen Zogam ah a kisam taktak mite tungah a tung ding in ah ko pen palai hong sem ding hi ung, ci khat zong hih teng pana hong gen phapha nuam ing ei. Zang nop na sa uh hia, live a te zong themkhat concern zel ni ei maw. Na kihel ziazia vo ci hi mah ei, a te zong kihel ziazia un la. Nena U Cin Pi cih dan a hih US ah Zomi nupi a tawm penpen, a tawm penpen Zomi a it velvel mi a tul a bel om in, om ing mate. Tua teng lak pan i vekin i kihel zo kei zong pawlkhat computer siam lo, phone et siam lo i om phial zong a tawm pen mi 200 bang maw. Hih group pen mi 200 bang tawh run ding hi lehang, mi khat in 10 tek i piak zawh le zong kha khat ciang dollar 2000, dollar 2000 pen tu laitak teng, dollar 2000 pen bangzah hia? Dollar 1000 pen teng 50 mate. Teng 100 bang pen a kizek thei ding e. Teng 100 pen Kawlgam ah tampi tak, na tampi tak sem zo ding hi hang e. Tua hi ciang member mi 20 a tawm pen om sawm ding in ah, nasia takin ah hih Zomi Women Power pen mainawt to ding, sem suak ding mate. Tua khat hong zawn nuam ing ei, live a te maw. Tua hi na tun pen bel, hua, bang a le, ka flyer uh kong koih lai, ka banner uh kong koih lai a, Zogam Tunnu ci a mel bang kong lak loh kha duai ve mate. Zogam Tunnu in bangteng thuvaikhakna hong nei nuam hiam ci khat mate. Tua khat amah welcome ni na, amah dawn ni, ken zong a kua hiam thei keng, Zogam Tunnu pen kua hong hi a, kua hong pau ding hiam. Hiah Zoom ah a kah pen mi 10 bang om e, a kua pen Zogam Tunnu hong hi ding hiam zong ken thei keng in a mate. Amah hun pe ni na, amah kiang pan a, a vaikhak nop teng aman hong vaikhak in cei maw. Lungdam ei le, hong muak ung ei le. Hello, hello. Zogam Tunnute. I dam hia? Tuni gen luat ding om kei in a, a masa penpen in a, i om beng kheukheu ni in la. Ka omna mun mah ni, Zogam Tunnu ka hi ci ciat ni. Ka omna mun mah ni, Zogam Tunnu ka hi. Zogam Tunnu ka hi. Tua hi phatin cin tun den a hiah ka mai-a hong gensa lawmte, makaite hong gensate i zak ciat mah bangin Lai Siangtho tawh na kituak mahmah mawk in a, Nehemiah in a Jerusalem kulhpi a ciankhop nadingin a mipite a zot ciangin a, lawp mahmahna le ngaihsutna hoih tawh mate na kipankhia uh a, khat i ngaihsut theih loh khat in ngaihsun thei in a, a vek un a lawp mahmahna tawh a kithuhual taka a pankhop uh ciangin a Jerusalem kulhpi ciankhop mah bangin ka makaite a hong thugente ken bel hong zawn behbeh nawn kei ning in la, tua ama hong genna tungtawnin phawk pah dingin kuamah tek hong lam nia in a mipihte a zot cianga a kicimsa kulhpi a ciankhop mah bangin a ei zong a ciangkhawm ciat dingin a kithawi pah semsem ni. Tua hi in a tu laitaka i sep theih hunte pen na khempeuh pen a tawntunga hong om zenzen lo dinga, tua ahih manin a bang hiam cih leh i Esther kumpinu a suah ma a, tua ma a kumpinu ahi Vasti kumpinu pen mipite lakah a lawmpa na, kumpipa na, na melhoihna, na duangcinna, na pilna, na siamna teng kilakkhia in a cih ciangin amah le amah kisa thei in kilakkhia nuam lo ahih manin a, a kumpinu hihna pan a za kiang aw. Tua ahih manin ah ei kizat theih nading hun a om lai, ei sep theih ding hun a om laitakin ah kisa i mapan theihna ciatciat panin ah mapang ni. Dena lawmte in gen mah bangin ah ngaihsutna Women Power kizawi leng, ong lut leuteh i nasepna hi maw. Tua cianga huhna, mi thapiakna i cihte zong a tawptawpna ah i langpan duaiduai bang mahmah pau khia vet lo a omna zong hiah nasem makaite khempeuh huhna nam khat hi cih. Tua hi in cin kei tam ong gen kei ning in, kei nunga ong gen dingte zak nop zaw thangthang ding ahih teh, thum vei ci lai ni ei, tuni in ah i thulu ding. Ka omna mun man hi, Zomi ka hi hi, ka omna mun man hi, Zogam tunnu ka hi hi. Tua teng ci lai ni ei leh. Ka omna mun man hi, Zogam tunnu ka hi hi. Ka omna mun man hi, Zogam tunnu ka hi hi. Ka omna mun man hi, Zomi ka hi hi. Tua teng, tua teng, tuni nong gen ni ngei le ken. Na sia lua, na sia lua, tha ngah lua hang ei, Ni Cin. Tua hi na, ko teng bel a Zomi a ci velvel hi uh ngei maw, Zomi a pom vilvel nupi teng hi na. Ong ente lakah, mate, ong ente lakah ko dan nupite hon khat om ni na ong lamen ing ina. Tuni tak khong ciang bang member ong lut ziahziah ding ina ong lamen ing ei mate. Tua hi na ong lut ziahziah un la, welcome mahmah. Kei bang a tawntung a ka active zawh loh hang, a active zo ding uh a Lunlunte pawl in mate, na theih nop teng uh ong gen ziahziah ding hi ci zong hi teng pan ong gen phapha nuam hi. I hun pen pai zekzek, pai zekzek ina mate. Ong manlang zetzet zezen ei. Ong manlang zetzet zezen ei. Tua hi na tun pen, a Niang Sen Zomi bel a man nai kei la kilawm mate. Ong tung nai hia? Niang Sen Zomi pen ready nai lo hi leh kilawm ina. Tua hi leh, ei i main pi mate, i president pi nu Lunlun pen themkhat question answer ken themkhat ong dong ning, tua khit ciang aman ong zom suap in cei maw. Hello, hello, Nu Lunlun. Hello. Dam hia? Tuni hoih sipso tak cei mate. Tua dan a kizen zen ve. Hamsa ei, nupi ciang maw, khat veivei bek mah hi ei, kizep zawh maw. Tuni bel hoih peuhmah cei, zezen nungak no mahmah bang cei maw. Kong muh phet a ken bang lamdang a sa liang a ha, Lunlun mah maw. Hi dan a ko, hi dan a FaceTime kong ka kiho tawh na kikhaih lo kei cia maw. Zomi nupite pen kizem taktak leng bel, kuamah nong ban lo ding dan hi mah tawh. A hoih mahmah hi mawk cei. Tua na maw, thu khat dong dong nuam ing ei, tu laitak thu thang lua e. Ei pen, pawlkhat in gen ci pak o, ei group teng bang, i Zomi itna tawh en hi dan group khawng i honkhiat kei pen pawlkhat ten, tun amau nunglamah a koko, CNF te a tawliak hi ta, cih dan khawng a tuamtuam, a kapkap teng bang ci nawn ding, cih dan khawng kiko ziahziah e. Ei Zomi hing mah e mate. Ong kiko ciang a khat veivei ciang, hi nu aw e, hi pa aw e, ci i ko nop hun tampi tak mai ve. Maw, tua nga la, hi nai ngai hi, politics i sanna kibat loh lel tak tawh va kitawng phei dah ni ci-in ah, i ip hun nak tam mahmah mate. Hi tengah a tute zong a tamzaw tua dan a ki-ip ngeingai hi ding. Hi kei leh amau ciang pau, ei zong bang hang pau thei lo ding ci i lungsim tampi tak om kei bang maw. Kei bang nunglam hi na ken bang khat vei ong kici le khat vei a ci lian. Tun bang Zomi Women Power pen ong kifight mahmah ei ve. A dan uh sim ziau leng tua nu tua pan bang a nuam cih pen a hai kuamah kiom lo. Kithei lua e. A CNF koko a kapkap group bang a phueh liangte. Tun bang cih nawn ding ci-in ah, tu laitak a minthang vangvang India gamah mate, ZORO te tawh CNF te bang ci a kimu a, tua pen ZRA te tawh bang ci kisai hiam cih khat themkhat ong sinpia phot o, tua kiciang nang hun ong hong ning ei maw, tua pen question and answer time maw. Ok, ok. Lungdam ei maw, na gen takin ah, i cih takin ah, ei zong kam nei lo hi lo maw, kam khauh zong zang nuam leng amau sang zong kizang thei mahmah maw, a hiang i phawk ding thu khat ah bel, minam khat hi veve hang a mate, itna mah i kilak zawh tentan ding, Pasian itna sungah khat le khat kiniamkhiat a, kamkhum pen tawh i kiho zawh nading pen mah ngaihsun hi kei leng, ei zong amau danin a ki-awng thei lua mate, a kigen thei lua hi na, a hiangin ah, i gen khialh kha kam le zong a kigen khia kha hi din a hiang lungsim tawng panin ah mate a siatsak nopna le mi daisak nopna sangin ah itna tawk tawh